সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। ঢাকের বাদ্য বেজে ওঠে, উৎসব আসে ঘরে। বিশ্বকর্মা পুজোর আনন্দে ঝলমল করুন, গহনায় সোনা ঝরে। ঘরে ঘরে প্রস্তুতি শুরু, আসছে বিশ্বকর্মা পুজো। শহর জুড়ে উৎসবের রং আর সাজের পালা শুরু হয়েছে সব্বার মনে। এই আনন্দকে আরো উজ্জ্বল করতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি নিয়ে এসেছে দুর্দান্ত সব অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। এইসব অফার চলবে সীমিত সময়ের জন্যই, 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 17ই সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাহলে এ বিশ্বকর্মা পুজোয় গহনার আভা ছড়িয়ে দিন শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. আগামী 11ই অক্টোবর সন্ধ্যা 6 ঘটিকায় রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের 1 নম্বর হলে অনুষ্ঠিত হতে চলেছে শারদ সম্মান 2025, যেখানে মায়ের গমনে অংশগ্রহণকারী এবং বিভিন্ন বিভাগে বিজয়ী ক্লাব এবং পুজো কমিটিদের পুরস্কৃত করা হবে। আপনাদের সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakbo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tongkho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Chwngsacha chatini pohor bai ter mwchangjak. Chasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthung hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjutri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina gantini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungo rwjaknai sokat. Ruphaini goina gantini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganti swlaiwi kwtal goina ganti painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtalno chengmung, nukhung hamarino kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina gantini chwngsamungno tinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksani thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina gantini borom, halokni puitu, Ma Kunjusri Jewellery. Thai, Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Delhi bwkhakni Agartala phainai kaisa malbahi train ni kainwi bogio manjakha phekjaknai escort. Huijak koktwmani bisingtwi Northern Railway ni 57043 tei 10892 marini bogi bisingo manjakha 97,500 bottle phekjaknai cough syrup. Hatio aboni hati dor 25 crore hai wngnai. Srangsal phungo Khowai Boidobil Bodor amchaini kaisa rubber bagano kwlaijak manmani khoroktham Bangladesh musuk sikokni mang kwthwi. Koktwma mankha hwnkhe amchai thangwi swijak Khowai Champahor thanani police. Sangrong salo Khowai Champahor thanani police tei kuchuk beremni adongrokni manjakmungo a khoroktham Bangladeshini mang kwthwi Paharmura border amchai twikhai 55 nong battalion ni BGB bahini yago yapharwi rwjakha. Sangrong salo TR01F2935 marini khungsa malkhung lahar patimung kwlai thwikha khoroksa borok. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroknwi borok. Patimung Chulaibarini Aimara amchaio. Patimungni yagulo borokno twlangjakha sakham nogo. Government Hospital ni expire paijak bithi bakjakha hwnwi kasaka kok silsamung. Patimung Kailasahar thanani Jolai Health Center ni koktwma, abo hai patimungno rwgwino amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Phainai 26 October salni bisingo bini bwta jotoni slai GST kwbang rwnai proof khlai mankhe achukthai yakarwi rwnai, proof khlai manya hwnkhe Jitendra Chaudhary ni mungwi defamation case khlainai. Sangrong salo Agartala Press Club o koktwma panda khlai o kokno sakha Montri Sudhangshu Das. Srangsal horo Sonamurani Durgabari o sikokrokni bodol habwi pranami box ni rang khogwi twlangjakmani koktwma. Patimungno twi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Tabuk koktwma sukrubwi. Delhi bwkhakni Agartala phainai kaisa malbahi train ni kainwi bogio manjakha phekjaknai escort. Huijak koktwmani bisingtwi Northern Railway ni 57043 tei 10892 marini bogi bisingo manjakha 97,500 bottle phekjaknai cough syrup. Hatio aboni hati dor 25 crore hai wngnai. আরে ভাই, একটু, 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 একটু। আরে একটু অপেক্ষা করো, সীমা। একটু অপেক্ষা করতে কও। আচ্ছা, ওটাই লাগনা, ওটাই লাগনা। খুলো, খুলো, খুলো। এটা খুলতে হতো ভাই, এটা খুলতে হতো। এটা ছিল, এটা একটা লাভ নাই। এটা ফালা দিবেন। এটা ফালা দিবেন। তাহলে উঠাই দিবেন। এটা এমনি চেঞ্জ করে, খুলে দিন। খুলে দিন। এটা কাউন্ট করে, কাউন্ট করে সেটা। বার করো না, পুরো বার করো। এটা বার করো। পুরো বার করো। Huijak koktwmani bisingtwi Assam Rifle Custom tei Police ni kwthalaijak chaitokmung bai sangrong sal sanja jorao Jirania Rail Station o manjakha 650 carton phekjaknai cough syrup. 650 carton bisingo tongo 97,500 bottle phekjaknai cough syrup. Hatio aboni hati do 25 crore hai wngnai. Hasteni laibumao aswk kwbangma phekjaknai cough syrup manjakmani obono puila. Koktwmao saimankha Assam Rifle jawan rokni thani swkangni simino huijak koktwma sokpaijak tongmani Delhi bwkhakni phainai UP Jirania Food Grain mungwi malbahi train no Agartala phaising phai tongo kwbangma marini phekjaknai manwi hwnwi. Koktwma manmani yagulo a train no track khlai phaimani Assam Rifle ni intelligence team. Aboni yagulo sangrong sal sarigo malbahi train sokphaisini swkangno Assam Rifle haste haphangni custom department ni officers tei Jirania bwkhasteni SDPO ni twidulmung bai Jirania rail station o thangwi soika kaisa joint team. Paithago Delhi bwkhakni phainai a malbahi train Jirania rail station o sokphaimani yagulo chengjakha police ni naitokmung. Rail malkhungo phekjaknai manwi manjakmani koktwma mankheno Jirania rail station o kuthumlaikha amchaini kwbangma lukurok. Aboni yagulo 57043 tei 10892 marini bogi bisingo kubun manwi khwnwirokni bising bising huijak mankha kwbangma box. A box bisingono tongwi mano phekjaknai manwi hwnwi police rokni khakamung. Phiyaba aphuru bo saimanya box bisingo bobo hai phekjaknai manwi tong hwnwi. Paithago box phiyokmani yagulo nugwi mankha Esco brand ni phekjaknai bijra cough syrup. Kaisa kaisa carton bisingo tongo 150 cough syrup. Sanja jorani simi horni damchuku jora dambrwi damba romwi naitukmani yagulo kainwi bogi bisingo 650 hai carton naitugwi tikhlaikha police. A marini bogi bisingo manjakha 97,500 bottle phekjaknai cough syrup. Hatio aboni hatidor 25 crore hai wngnai. Hasteni laibumao aswk kwbangma phekjaknai cough syrup manjakmani obono puila hwnwi salaikha amchaini lukurok. Patimungno tei Salthang hangkorni Additional SP Himandri Prasad Das saka, counting khlai baiyasak total quantity bwswk saiman glak hwnwi. আজকে আমাদের কাছে একটা ইনপুট আসে যে দিল্লি থেকে আগরতলাগামী ট্রেনের মধ্যে কিছু নার্কো আইটেমস আসছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের ত্রিপুরা পুলিশ এবং special task force আমরা পেতে থাকি এখানে জিরানিয়া রেল স্টেশনে। আসার পর আমরা রেলটা যেই আসলো, আমরা আমাদের সাসপেক্টেড যে বগিটা আছে ওটা সার্চ করি। সার্চ করার পর আমাদের কিছু এখন এসকফ জাতীয় কিছু নার্কো আইটেমস পাওয়া গেছে। তো এগুলো আমরা এখন কাউন্টডাউন করছি। লোডিং আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে লোডিং আনলোডিং চলছে এখন। এটা কি মালবাহী ট্রেনে এসেছে, স্যার? এটা মালবাহী ট্রেন থেকে পাওয়া গেছে। এখন কোয়ান্টিটি বলা সম্ভব হবে না, এখন চলছে, এখন কন্টিনিউ আমরা চলছে, আনলোডিং চলছে এখন। কোয়ান্টিটিটা আমরা পরবর্তীকালে জানাতে পারবো, ইনভেস্টিগেশন চলছে। স্যার, এখানে অনেকগুলো পেটি দেখা যাচ্ছে, এক পেটিতে মোট কয়টা করে কফ সিরাপের বোতল আছে? আমরা প্রিলিমিনারি যেটা দেখেছি, এক পেটিতে প্রায় 150টা আমাদের এসকফের বোতল পাওয়া গেছে। তো বাদ বাকিটা আমরা কাউন্ট করার পরেই বুঝতে পারবো। Manjakmani o cough syrup Ecom Express company ni packaging bai packet khlaijak. Patimungo kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi, phiyaba train malkhungo phekjaknai manwi tubu thani railway department ni kuchuk ojomarok kwrwngjak tongwi mano hwnwi police ni khakamung. Phiyaba police saiman phano abo hai kuchuk beremni ojomarokno investigation ni bisingo tuda tubu rakno tubu rakya abo jorano kok sanai. Jiraniani simi Probir ni kokthum, Chini Khorang. Srang salphungo Khowai Boidobil Border amchaini kaisa rubber bagano kwlaijak manmani khoroktham Bangladeshi musuk sikokni mang kwthwi. Koktwma mankha hwnkhe no amchai thangwi soikha Khowai Champahor thanani police. Sangrong salo Khowai Champahor thanani police tei kuchuk beremni adongrokni manjakmungo a khoroktham Bangladeshini mang kwthwi Paharmura border amchai twikhai 55 nong battalion ni BGB bahinini yago yapharwi rwjakha. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sai mankha, kwrak sal horo Khowai Boidobil amchaini musuk khogwi kharwi thangmani jorao rubber ranai labour rok borokno nukmani hwnwi. Aboni yagulono borokno riphirik laikha kamini lukurok, phiyaba riphirikjakmani ter manwi bolongo habwi thangbaikha a khoroktham sikok. Paithago amchaini joto lukurok borokno kitingwi gherao khlaimani yagulo bolongni ongkhorwi kharwi thangnani chaitokha a khoroktham sikok. Phiyaba borokno kitingwi romwi butok khlai laikha amchaini lukurok, abo bai patimung thaino chokha borokni langma. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha Champahor thanani police. Paithago a khoroktham sikokno postmortem khlainani bagwi Khowai Hangkhor sakhamnogo twlangwi thangkha police. Paithago postmortem paimani yagulo sangrong salo Khowai Champahor thanani police tei kuchuk beremni adongrok a khoroktham Bangladeshini mangkwthwi Paharmura border amchai twi khe 55 nong battalion ni BGB bahinini yago yapharwi rwkha hwnwi sakha Khowai Champahor thanani OC. গতকালকে আমাদের চাম্পাহাওর থানাতে একটা কেস রেজিস্টার হয়। একটা ইনফরমেশন ভিত্তিতে গত দুপুর 1টার দিকে আমাদের কাছে ইনফরমেশন আসে, তিনটা dead body buildable rubber জঙ্গল থেকে এখানে পাওয়া যায়। তো ঘটনা আমরা তদন্ত করার পরে জানতে পারি এটা তারা বাংলাদেশি ন্যাশনাল। তারপরে পরবর্তী সময় আমরা ডকুমেন্টারি কালেক্ট করার পরে আজকে পোস্টমর্টমের মাধ্যমে, পোস্টমর্টম করার পরে পহরমুড়া বাল্লা সীমান্ত দিয়ে তাদেরকে হস্তান্তর করি। স্যার, কে কে ছিল এই হস্তান্তরের সময়? আমাদের ওই additional SP, SDPO, আর বিএসএফ অফিসার, আর বাংলাদেশের অফিসার বৃন্দ। Aswk mangkwthwi yapharmani jorao manjakha 104 nong BSF battalion ni Assistant Commandant Kundan Kumar, Khowai Police Station ni OC Krishnodon Sarkar, Champahor thanani OC Dilip Kumar Debbarma, Additional SP no khobwi tei kubun police bahini rok. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo TR01A2935 marini khungsa malkhung lahar patimung khlai thwikha khoroksa borok. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroknwi borok. Patimung Julaibarini Ailmara amchaio. Patimungni yagulo borokno twlangjakha sakham nogo. Salbrumno thakliya sal phaikha hinkhe no kaisa khe kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai sangrong salo TR01A2935 marini khungsa malkhung brake fail wngwi lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa borok. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroknwi borok patimung Silchorni simi Julaibari thangmani lama Alaimara amchaio. Paithago sago dukhu manai tei mangkwthwino twlangjakha sakham nogo. Aswk lama hamyani bagwino abo hai khe lahar patimung patikha hwnwi patimungo thwimani koktwma mankha hinkhe nokni borokni bisingo nukjakha kha khamung. Patimungno rwgwi kisasani bagwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Government Hospital ni expire paijak bithi bakjakha hwnwi kasaka kok silsamung. Patimung Kailasahar thanani Jolai Health Center ni koktwma. Abo hai patimungno rwgwino amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno tei amchaini lukurok kok silsamung manmani logi logino patimungni kubui koktwma saimanani naikha hinkhe patimungno gosinani nailiya medical officers rok. Phiyaba yang tei khaksa phaising hinkhe patimungno twiwi chaitogwi naitokmani yagulono patimungni kubui koktwma sawi mankha. Abo hai kheno investigation team bo patimungno gosiwi naharkha. Abo hai kheno hapangni naikoljak sakham nok rogo expire paijak bithi manmani bagwi amchaini lukurok talbidor kok silsamung rwkha. আমার সন্টু মেশো দাস। এই, এটা কোন জায়গা? এটা জলাই। জলাই গ্রাম পঞ্চায়েতের কত নম্বর ওয়ার্ড? আমরা এটা 4 নম্বর ওয়ার্ড। আগে 3 নম্বরে আছলাম, এখন 4 নম্বরে আছি। এই, আপনার মার বয়স কত? আমার মার 95 বয়স। এই, 95 বয়স? হ্যাঁ, 95 বয়স। কি নাম? বিনা মেশো দাস। আপনারা কি, এই, আপনাদের গ্রামে কি উপস্বাস্থ্য কেন্দ্র আছে? ও, আমরা ওই স্কুলের পাশে উপস্বাস্থ্য কেন্দ্র একটা আছে আমাদের এখানে। তো এখান থেকে কি পরিষেবা দেওয়া হয়? ও, হ্যাঁ, এখানে তো ভালোই পরিষেবা দেওয়া হয়। কিন্তু এখানে কিছুদিন আগে আমার মা, বা এখান থেকেও সবসময় ওষুধ এনে খায়। তো কিছুদিন আগে, আজকে প্রায় মাসখানেক আগে প্রেশারের ওষুধ আনছিল। আনার পরে এটা একটা দুইটা খাওয়ার পরে মার খুব একটু বাড়ছে। বাড়ার পরে ওষুধটা দেখছি, দেখার পরে থেকে দেখা যাইতেছে এটা ডেটটা কাটা। বা এরপর থেকে আমি কয়েকজনকে জানাইছি, বা জানানোর পরে থেকে আমরা এখানে একজন পাশের একজন, তাই একটু শিক্ষিত ভালো ডাক্তারের লাইনেও, এখন তাইনরে দেখাইতে তাইনে ওষুধটা লইয়া গেছে গিয়া। কইছে, "ভাই, ঠিক আছে, এই ওষুধটা আমার টাইন থাক, আমরা পানির একটু ইয়ো।" তাইনে কইছে যে, "ঠিক আছে, আমার টাইন থাক ওষুধটা, আমরা এটা দেখতেছি।" কইয়া ওইখানেই আমি লইয়া গেছি, এরপর দিয়া ভালো ওষুধ আইনা আমার মারে খাওয়াইছি, মোটামুটি এখন আমার মা সুস্থ আছে। এই ওষুধটা কি, মানে, ডেট ওভার ওষুধ আসলো বা ও, ডেট ওভার ওষুধ। ওই, তারপরে কি, মানে, ডেট, মানে, এখন যেটা দিছে, এই ওষুধ ঠিক আছে? হ্যাঁ, এখন যেটা ওষুধটা দিতেছে, কিন্তু ঠিক আছে, কিন্তু আগের ওষুধটা যে আমরা ওই দুইটা ডেটটা কাইটা দিছিলাম। মানে, ডেটের জায়গাটা কাইটা দিত? হ্যাঁ, ডেটের জায়গাটা কাইটা দিত। আর এরকম মেয়াদোত্তীর্ণ ওষুধ, মানে, শুধু কি আপনাদের বাড়িতে দিছে না গ্রামে অন্য বাড়িতেও দেওয়া হয়েছে? আরো তো প্রায় অনেকজনের মুখে শুনছি যে ও দিছে ভাইয়া। ওইরকম মেয়াদোত্তীর্ণ ওষুধ? এইরকম মেয়াদোত্তীর্ণ ওষুধ, ডেট কাইটা কাইটা। কিন্তু আমরা তো সবসময় এটা দেখছি না বা ফলো করছি না, ওষুধ তো ওষুধই, আমরা অত শত বুঝছি না। ওষুধ সবসময় খাওয়াইছি, কিন্তু ডেট আছে কি না, তো দেখা গেছে সেদিন দেখাতে গিয়ে আমরা এটা পাইছি আর কি। আপনি কি চাইবেন? হ্যাঁ? আপনি মানে কি চাইবেন এই বিষয়টা নিয়ে? এই বিষয়টা নিয়ে তো আমরা চাই যে ভালো ওষুধ হইতো, ভালো চিকিৎসা হইতো, এলে তো আমরা এখানে স্বাস্থ্যকেন্দ্র আর এটা তো জোলাই উপস্বাস্থ্য কেন্দ্র। আমরা এসেছি ওই কেএমপিএইচসি থেকে। আমাদের এমওআইসি স্যার বললেন যে এখানে ওই এক্সপায়ারি ঔষধ আছে কি বা ওটা ডিস্ট্রিবিউট হচ্ছে কি মানুষের মধ্যে, তা দেখার জন্য। তা আমরা আসলাম এবং ইনভেস্টিগেট করলাম। আমরা তিন চারজন এসেছি এবং রিপোর্ট আমরা নিয়ে যাচ্ছি, গিয়ে জমা দেবো এমওআইসি স্যারের কাছে। তো হাসপাতালে কি, মানে, জোলাই উপস্বাস্থ্য কেন্দ্রে যখন তদন্ত করতে আসলেন, তো আপনারা কি এখানে মেয়াদোত্তীর্ণ ওষুধ পেয়েছেন? মেয়াদোত্তীর্ণ ঔষধ পেয়েছি, তা আলাদা রাখা আছে। তবে মানুষের সঙ্গে কথা হয়েছে, তারাও বলেছে কিছু কিছু কথা। তবে আমরা রিপোর্ট জমা দিয়ে দেব যে আমাদের এমওআইসি স্যারের কাছে যা রিপোর্ট পাওয়া গেছে। গ্রামের মানুষ অভিযোগ করেছে যে প্রেশার ওষুধ, ক্যালসিয়াম এবং ক্যালসিয়ামের ট্যাবলেট বা প্যারাসিটামল নাকি মেয়াদোত্তীর্ণ বিলি করা হয়েছে এই উপস্বাস্থ্য কেন্দ্রের তরফ থেকে। তো এই ব্যাপারটা কি সত্যি? এক দুইজন বলেছে দেওয়া হয়েছে, আমরা এখন আবার দেখব, মানে, ওটা ডিস্ট্রিবিউট হয়েছে কি না, ভালোভাবে ইন্সপেকশন হবে, তারপর রিপোর্ট দেওয়া হবে। তো এছাড়া উপস্বাস্থ্য কেন্দ্রে যারা ওই হিমোগ্লোবিন যে টেস্ট করার যে কিট, এটা নাকি মেয়াদোত্তীর্ণ, সেই মেয়াদোত্তীর্ণ কিট দিয়ে গতকাল পর্যন্ত এই পরীক্ষা করা হয়েছে, এটা কি, মানে, সত্যতা আছে? মেয়াদোত্তীর্ণ কিট পাওয়া গেছে, তবে ওটা দিয়ে যে করা হয়েছে তার সত্যতা পাওয়া যায়নি। তো, মানে, তার মানে দাঁড়ালো যে মেয়াদোত্তীর্ণ কিট কিংবা ওষুধ জোলাই উপস্বাস্থ্য কেন্দ্রে আপনারা পেয়েছেন? হ্যাঁ, পাওয়া গেছে কিছু পরিমাণে। তো আপনারা এখন বিষয়টা কি করবেন? আমরা তো এখন সব রিপোর্ট জমা দিয়ে দেবো MOIC. Abo atimungno rwgwino phlaka phla chajak Koilashohorni talbidal amchai. Abo atimungno rwgwino phlaka phla chajak Koilashohorni talbidal amchai. Patimungno twiwi tabuk saktharwi naitongmung khlaijagwi tongmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Phainai 26 October salni bisingo bini bwta jotoni slai GST kwbang rwnai proof khlai mankhe achukthai yakarwi rwnai, proof khlai manya hwnkhe Jitendra Chaudhury ni mungwi defamation case khlainai. Sangrong salo Agartala Press Club o koktwma panda khlai o kokno sakha Montri Sudhangshu Das. Social media o viral wngjak video no twiwi paithago khuk khengkha Montri Sudhangshu Das. Sangrong salo Agartala Press Club o kokthum panda khlaiwi Montri Sudhangshu Das sakha, bini sak baithangni borom swbainani bagwi abo hai conspiracy khlaijakha hwnwi. Full video publish khlainani wngthung, wngya hwnkhe Facebook page ni nokphangni mungwi case khlainai hwnwi bo sakha Montri Sudhangshu Das. Abo hai kheno phainai 26 October salni bisingo bini bwta jotoni slai GST kwbang rwnai proof khlaiwi mankhe achukthai yakarwi rwnai. Proof khlaiwi manya hwnkhe Jitendra Chaudhury ni mungwi defamation case khlainai hwnwi. ইতিমধ্যে আপনারা বিভিন্ন social media কিংবা আমাদের রাজ্যের কিছু print media বা ইলেকট্রনিক মিডিয়ার মাধ্যমে কিছু বিষয় নিয়ে একটা চর্চা শুনতে পেরেছেন বা জানতে পেরেছেন হয়তোবা, এবং একটা অপপ্রচার আমার বিরুদ্ধে চালানো হচ্ছে, যেটা আমি নিজেও লক্ষ্য করেছি। এবং বিশেষ করে বিরোধী রাজনৈতিক দলের নেতারা, ইভেন আমাদের রাজ্যের বিরোধী দলনেতা জিতেন চৌধুরী থেকে শুরু করে কংগ্রেসের যিনি সভাপতি, তারা সবাই এটার উপর কমেন্ট করেছে। আমার মনে হয়েছে যে এটা আমার দায়িত্ব এই বিষয়ের উপর আমার স্ট্যান্ড পয়েন্ট রাখা। এক্স্যাক্টলি কি হয়েছে বা কি বিষয়, এই বিষয় নিয়ে আমার মনে হয়েছে যে রাজ্যবাসীর সামনে আমার বক্তব্য রাখা উচিত এবং আসল সত্যটা কি সেটা রাজ্যবাসীর জানা উচিত। তো আমি সাংবাদিক বন্ধুদের মাধ্যমে রাজ্যের সমস্ত শুভবুদ্ধি সম্পন্ন মানুষের কাছে আবেদন রাখব, আজকের এই প্রেস বার্তায় যারা শুনছেন আসল বিষয়টা কি, এই সম্পর্কে যাতে দয়া করে আপনারা একটু অ্যাটেনশন দেন, এটা আমার আবেদন থাকবে। বিষয় হচ্ছে, গত 2 মাস যাবত একটা Facebook channel, web channel সম্ভবত, সমাচার নামে কিছু একটা চ্যানেল হবে, রাষ্ট্রীয় সমাচার। সেই চ্যানেলের সম্ভবত যিনি মেইন রয়েছেন, একজন ভদ্রমহিলা নিবেদিতা চক্রবর্তী, তিনি আমাকে 2 মাস যাবত ফোন করছেন যে তিনি আমার একটা ইন্টারভিউ নিতে চান। তো বিভিন্ন ব্যস্ততার কারণে সময় হয়ে ওঠেনি, আমি দিতে পারিনি। তিনি প্রতি সপ্তাহে দুইবার তিনবার করে আমাকে ফোন করেছেন যে উনি ইন্টারভিউ নিতে চান, এবং সে অনুযায়ী গত শনিবার দিন বিকেলবেলা আমি ওনাকে সময় দিয়েছি সন্ধ্যার সময় ইন্টারভিউ নেওয়ার জন্য। সে অনুযায়ী তিনি এসছেন আমার ইন্টারভিউ নেওয়ার জন্য। সম্ভবত ওনার সাথে ওনার হাজব্যান্ড এবং ওনার মেয়ে ছিল, ওরা তিনজন মিলে এসে ইন্টারভিউর জন্য এসছে আমার কাছে। 35 থেকে 40 মিনিটের তারা ইন্টারভিউ নিয়েছে। ইন্টারভিউ আমাদের রাজ্যের বিভিন্ন চলমান উন্নয়ন সম্পর্কে, আমাদের সরকারের বিরুদ্ধে আনা বিভিন্ন প্রশ্ন বামপন্থীদের দ্বারা যেগুলি রয়েছে, সেই প্রশ্ন তিনি আমার কাছে করেছেন। রাজ্যের বেকারদের জন্য সরকার কি করছে সেই সম্পর্কে আলোচনা, তিনি প্রশ্ন রেখেছেন। 10,323-এর সম্পর্কে প্রশ্ন রেখেছেন, ভিশন ডকুমেন্ট সম্পর্কে প্রশ্ন রেখেছেন, ইভেন আমার দপ্তর সম্পর্কে প্রশ্ন রেখেছেন। সমস্ত বিষয়ের প্রশ্নের উত্তর কিন্তু আমি সেই ইন্টারভিউতে দিয়েছি। সে অনুযায়ী ইন্টারভিউ যখন শেষ হয়, শেষ হওয়ার পরে ওনারা husband and wife দুইজন দাঁড়িয়ে প্রায় 5 মিনিট আমার সম্পর্কে প্রশংসা করলেন যে আপনি অত্যন্ত ভালো বলেছেন এবং আপনার যথেষ্ট সাহস আছে, আপনি অনেক সাহসিকতার সহিত অনেক সুন্দরভাবে উত্তরগুলি দিয়েছেন, অনেকেই দিতে চায় না, এই জন্য আমরা আপনার কাছে এসে, এরকম বিভিন্ন নানাহ প্রশংসাসূচক বক্তব্য ওনারা 4-5 মিনিট আমার সম্পর্কে করেছে। শেষ করে আমি তাদেরকে অফার করলাম, চা খাবেন কি না, চা মিষ্টির জন্য অফার করলাম। তারা শেষ পর্যন্ত বললেন যে, "স্যার, আমরা চলে যাব।" তবে ওনাদের একটা রিকোয়েস্ট আমার কাছে যে, "স্যার, আমাদের আইসিইউ ডিপার্টমেন্ট থেকে কোনো রকমের টাকা আমরা পাই না, আমাদের সোর্সও অনেক কম এবং আমাদের খুব কষ্ট করে সংসার চালাতে হয়। তো আপনার কাছে আমার একটা আবেদন, যেহেতু আপনি তিন দপ্তরের মন্ত্রী, আপনার তিন দপ্তরের বা আপনি মন্ত্রী হিসেবে যে কাজ করছেন, আমি প্রত্যেক দিন জায়গায় জায়গায় গিয়ে আপনার নিউজ কভার করব। বিনিময়ে আপনার কাছে আমার একটা, আমরা ইয়ে করতে চাই, বছরে আপনি আমাদেরকে 5-7 লাখ টাকার মতো অ্যারেঞ্জ করে দিন, তাহলে আমি প্রত্যেক দিন আপনার নিউজ আমি কভার করব নিজে ফিজিক্যালি গিয়ে।" Social media o Montri Sudhangshu Das ni video viral wngmani yagulo montri achukthai yakarwi rwnani sanmung tisamani kebengnai bodol. Patimungno twiwi belaino jwngjalo klainani nangkha Montri Sudhangshu Das. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi media ni bwskango phainani nangkha Montri Sudhangshu Das. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Swrangsal horo Sonamurani Durgabario sikokrokni bodol habwi pranami box ni rang khogwi twlangjakmani koktwma. Patimungno twi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Salbrumno kaisa khe kaisa thaio sikokrokni bodol habwi nangmani manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangjakmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai swrangsal horo Sonamura Durgabario sikokrokni bodol habwi pranami box ni rang khogwi twlangjakmani koktwma. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Sikok hamani koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. আমাদের সোনামুড়া টাউনস্থিত দুর্গাবাড়ি, ওই রাজেন্দ্র মলের দুর্গাবাড়ি। এই দুর্গাবাড়িতে গতকাল আনুমানিক 12টার পরে আমাদের দুর্গাবাড়ির যে প্রণামী বাক্স, এই বাক্সটা সম্ভবত নেশাখোর যারা, তারা ওই এটা বাক্সটা তালা ভাঙে, তালা ভেঙে এটা আনুমানিক প্রায় 40 থেকে 50 হাজার টাকা হবে, এই টাকাগুলো নিয়ে চলে যায়। আজ সকালে আমাদের এই দুর্গাবাড়ির একজন কর্মকর্তা দুর্গা মা মণ্ডপে এসে দেখে যে প্রণামী বাক্স ভাঙা। তখন এদিকে এলাকার লোকজনকে জানানো হয়, আমিও আসি এবং আমি as a secretary হিসেবে আসি, প্রেসিডেন্টও আসে। আমরা এই ব্যাপার নিয়ে থানাতে একটা ইনফরমেশন দেই। থানার তারা আসে, আসে একটা ইনভেস্টিগেশন করা যায়। কারা করছে এটা বলতে, যারা নেশাখোর, যারা নেশাখোর তারা এগুলি করছে। মানে, কিছুদিন আগে আমাদের দুর্গাবাড়ির উপরে এক মিষ্টির দোকানও চুরি করে সমস্ত জিনিস নিয়ে যায়। নেশাখোররা এগুলি করছে নেশা টাকা সংগ্রহ করার জন্য। অত্যাধিক নেশাখোর হয়ে গেছে এবং তাদের জন্য আমরা সমস্ত বেশি আতঙ্ক। হ্যাঁ, এখন নেশাখোর এগুলি করছে নেশার টাকা জোগাড় করার জন্য। দুশ্চিন্তার ব্যাপার এবং দুঃখজনক ব্যাপার। কিছুদিন আগে আমাদের এই পাড়াতেই রামসাগর আশ্রমে চুরি হয়েছে, আজকে আমাদের দুর্গাবাড়িতেও চুরি হলো। প্রশাসন যদি কঠোর হয় বা সজাগ দৃষ্টি থাকে, তাহলে এই চোরগুলিকে ধরতে পারবে এবং আইডেন্টিফিকেশন করতে পারবে। Aswk abo hai khe sal brumno sikok hamani patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno rwgwi police bwswk jora twi saktharmung naharwi patimungo kwrwngjak tongnairokno naitugwi tikhlaiman abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani khulumma yapharo. Raja bo kaio osani mwtai kangal mami ta rio. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hariganga Basu Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei 4, Central Road, Agartala. Jotono khulumkha, hambai. Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Delhi bwkhakni Agartala phainai kaisa malbahi train ni kainwi bogio manjakha phekjaknai escope. Huijak koktwmani bisingtwi Northern Railway ni 57043 tei 10892 marini bogi bisingo manjakha 97,500 bottle phekjaknai cough syrup. Hatio aboni hati dor 25 crore hai wngnai. Srangsal phungo Khowai Boidobil Bodor amchaini kaisa rubber bagano kwlaijak manmani khoroktham Bangladeshi musuk sikokni mang kwthwi. Koktwma mankha hwnkhe no amchai thangwi swijak Khowai Champahor thanani police. Sangrong salo Khowai Champahor thanani police tei kuchuk beremni adongrokni manjakmungo a khoroktham Bangladeshi ni mang kwthwi Pohormura border amchai twi khe 55 nong battalion ni BGB bahini ni yago yapharwi rwjakha. Sangrong salo TR01F2935 marini khungsa malkhung lahar pathumung kwlai thwikha khoroksa borok. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroknwi borok. Patimung Chulaibarini Aimara amchaio. Patimungni yagulo borokno twlangjakha sakham nogo. Government Hospital ni expire paijak bithi bakjakha hwnwi kasaka kok silsamung. Patimung Kailasahar thanani Jolai Health Center ni koktwma, abo hai patimungno rwgwino amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Phainai 26 October salni bisingo bini bwta jotoni slai GST kwbang rwnai proof khlai mankhe achukthai yakarwi rwnai, proof khlai manya hwnkhe Jitendra Chaudhary ni mungwi defamation case khlainai. Sangrong salo Agartala Press Club o koktwma panda khlai o kokno sakha Montri Sudhangshu Das. Srangsal horo Sonamurani Durgabario sikokrokni bodol habwi pranami box rang khogwi twlangjakmani koktwma. Patimungno twi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Tabuk koktwma sukrubwi. Hanai bwsai bai bwtok khlaijagwi sago dukhu mankha bihik. Patimungno rwgwi sangrong salo bwsaini mungwi Jatrapur thanao khlaijakha FIR. Koktwmani bisingtwi sai mankha Jamal Uddin mungwi khoroksa borok bihikno bwtok khlaimani koktwma. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi bwsa khorokthamno logio twlangwi Jatrapur thanao thangnani nangkha bihik. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharna bwsarokno kok sanai. কি করে তোমার স্বামী? আমার কাছে কিচ্ছু করে না। তোমারে মারে? হ্যাঁ, খালি মারে। তুই কি করবি এবার? আমি চাইতাম না। কোনটা থাকবা? আমার বাবার বাড়িতে। তোমার বাপের বাড়িতে থাকবা? হ্যাঁ। আর আজকে কি থানায় কেস করবা? থানাত কেস করে। কি রে কেস করবা? চুলো ফোয়া কাটিয়ে দিছে যে আমার। স্যার, দেখি, দেখাও। চুল কাটিয়ে দিছে? হ্যাঁ, দাদি কাটিয়ে দিছে। আজকে? হ্যাঁ, সেন্ট লেগেছে তো আমার বলে কাটি দেবে বলে। Bureau Report, Chini Khorang. Srangsal horo haino hai Ojoi Rishi mungwi khoroksa borokni nogo sikok habwi dal bidal nangmani manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma. Patimung Amtoli thanani Ranir Khamar amchaio patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha police. টাকা আছে, 70-18 হাজার টাকা হইব। গাড়ির কিস্তি বন্ধ। Koktwmani bisingtwi saimankha haino hai swrangsalo Ajoy Rishi mungwi khoroksa borokni nogo sikok habwi dal bidal nangmani manwi khwnwi khogwi twlangjakha hwnwi. Patimung Amtoli thanani Rani Khamar amchaio patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Patimungno twi chaitogwi naitugmung ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. জায়গাটার নাম হচ্ছে জিনিক বাজার, মধুবন এরিয়া। কালকে, মানে, গত রাত্রে 11:30টার থেকে 11:45টার মধ্যে আমি রাত্রে বাড়ির থেকে গেছি। হ্যাঁ, আমি শ্বশুর বাড়িতে গেছি। সকালবেলা আইয়া দেখি ঘরে, রান্নাঘরের দরজার দিকে টিনটা কাটা, দরজা খুলে দেখি ভিতরে মাটির ব্যাংকটা ভাঙা, ব্যাংকের থেকে টাকা নিছে গা, ঘরের শোকেস থেকে টাকা নিছে। 17-18 হাজার টাকা হয়ে গেছে। আমার গাড়ির কিস্তি বন্ধনের টাকা আছিল, আজকে আছিল বন্ধনটা। আমার হাজবেন্ডের ছাড়া আমার কাছে টাকা ছিল 20-25 হাজার টাকার মতো, এই টাকাটাও নাই। নিছে গা, শাড়ির ভাঁজে ভাঁজে রাখছিলাম, এই টাকাটাই নিছে গা সব। আর আমার টাকা আসলো গাড়ির 17 হাজার টাকার মতো আছে, 17 থেকে 18 হাজার টাকা হইব। আর এর কাছে আসলো টাকা মনে হয় আমার অজান্তে মনে হয় 20-25 হাজার টাকার মতো আছিল, অজান্তে মানে হিসাব ছাড়া টাকা আছিল। আমার শাড়ির ভাঁজে ভাঁজে সবখানে আমি টাকা রাখতাম, সবকিছু গাইডটা শাড়ি টাড়ি সব দেইখা টাকা নিছে গা। তারপরে এই ডিবির উপরে টাকা আছিল, এটিও নিছে গা। এই জিনিস কিছুই নেওয়া হয়েছে না, মানে ঘরে নাই, স্বর্ণ জিনিস সব ব্যাংকে টাকা দেওয়া সব আছে। নিছে গা। টাকা সব লয়ে গেছে, স্বর্ণ জিনিস তো ব্যাংকে সব দেওয়া আছে আমার। শুধু টাকাটি লয়ে গেছে। টাকাটি হারানি গেছে। তা জানিস বলতে আমতলী থানাতে গেছি, আমতলী থানা থেকে জিডি এন্ট্রি করেছি, স্যার আইয়ে ইনকোয়ারি করে গেছে। স্যারের সময় দিচ্ছে, ঠিক আছে, কয়েকদিনের মধ্যে জানাবো মনে ব্যাপারটা কি হয়েছে। সন্দেহমূলক কার্যক্রম বাড়ির আশেপাশে আসলো, তারা জিজ্ঞাসছিলাম, জিজ্ঞেস করছি যে, "মামি, তোমরা কি কোনো আওয়াজ টাওয়াজ পাইছেন?" তারা কইছে, "না, আওয়াজ পাইছি না, আমরা তো ঘুমাই আসলাম।" যে বাড়ির পাশে এত বড় একটা ঘটনা হয়ে যায়, বাড়ির পাশে লোক কি জানে না নি? আর চুরিটা জানা মতো আমরা সম্ভাবনা, এটা বাড়ির আশেপাশে চোর আছে। আশেপাশের লোকে এটা এটা করছে, দূরের কারণ চোর না, কারণ ফলো করছে তো। আমি 11:30, পনেরো বারোটার অব্দি বাড়িতে আসছিলাম রাত্রে, 12টার পরে আমি, মানে, 11:30টার পরে বাইরে গেছি। এর মধ্যে আমার বাড়িতে এমন একটা ঘটনা সকালবেলা, এটা রাত্রে আমি যাওয়া, আমার ফলো করছে, আমি যাওয়ার পরে এই ঘটনাটা হয়েছে। আর আমাদের বাড়ির সাইডে বাড়ি বেশি কোটা খারাপ আরো আছে। ওটা সিরিজ সিরিজটা লই না, বহুত ফুলামান আছে। সাইড ফাইড একদমই ঘরের কাছাকাছি আছে, দূরে আছে, একটু কাছাকাছি আছে, এই মতো কোটা মোটা লই না। না, না, তারা অন্য আনতে আনে, তারা অন্য কান থেকে আইনা বিক্রি করে না। এদিকে কেউ বিক্রি করে না। এদিকে এরকম বিক্রি টিক্রি করে না, মানে কোটা খাওয়াই না আছে অনেকই। এমন হয়েছে, তারা অনেকবারই শাসন করা হয়েছিল, এটা নিয়ে একবার আন্দোলন চলছিল, এখন তো অনেক কমছে। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum Chini Khorang. 20% se riya hwnkhe contractor rokni bill pass khlaiya engineer Ronojoy Debbarma hwnwi koksil samung rwkha Unakoti hangkhorni contractor songo. Aswk contractor bodolni adongrok sakha Unakoti hangkhorni dalbidal samung humungni bill pass khlainani hwnkhe puila gosi charwnani nango Ronojoy Debbarma mungwi a engineer no hwnwi dalbidal koksil samung rwkha. Phaidi hwnkhe tabuk khwnai nailaiano borok tamo hwnwi koksil samung rwkha. বিরোধিতে আমাদের ওয়াটার রিসোর্সের executive engineer, যার অফিস আমাদের এই কৈলাসহরে, কিন্তু উনি থাকেন কুমারঘাট residence, water residence. আচ্ছা, তো বিষয়টা হচ্ছে কি, পরবর্তী সময় আমরা সোশ্যাল মিডিয়া বা প্রিন্ট মিডিয়া এর মাধ্যমে জানতে পারি যে 8/10/2025 তারিখে, ধরুন আনুমানিক সন্ধ্যা 7টা নাগাদ, কিছু দুষ্কৃতিকারী ওনার কোয়ার্টারে আক্রমণ করে। আচ্ছা, তো তাও ওনার আক্রমণ করেন, করার পরে উনি আমাদেরই ঠিকাদার শ্রী হিমাংশু দাসের নাম উল্লেখ করেন। কিন্তু আমরা কন্ট্রাক্টর অ্যাসোসিয়েশন, আমরা কোনোদিন কোনো অন্যায় প্রশ্রয় দিই না এবং আগামী দিন আমরা কোনো অন্যায় প্রশ্রয় দেব না। কিন্তু এই যে ঘটনা হয়েছে, তার নিন্দাজনক, তার জন্য আমরা ধিক্কার জানাই। আমরা আপনাদের আরেকটা ব্যাপার যা জানাতে চাই, সম্প্রতি রণজয় দেববর্মা যেদিন আক্রমণ হলো, এর পরের দিন উনি মিডিয়ার সামনে ওনার বাইট দেন, প্লাস উনি থানাতে এফআইআর দায়ের করেন। এই দুইটা জিনিস, যা তিনি বাইট দিয়েছিলেন সোশ্যাল মিডিয়াতে, আর যেটা তিনি লিখেছেন, তার মধ্যে আকাশ পাতাল পার্থক্য ছিল, ঠিক আছে? আচ্ছা, এবং আমরা এই বিষয়ে আপনাদের সাথে আরো বলছি, আমাদের আরো কিছু পয়েন্ট আছে। আমাদের আরেকটা পয়েন্ট, 4 নম্বর পয়েন্ট, উনার বক্তব্য অনুযায়ী ঘটনার দিন রাত 8 থেকে 10 জনের দুষ্কৃতিকারী উনাকে নিগৃহীত করেন। করার সময় হিমাংশু দাসের রাইজিং পাড়া, আপনারা হিমাংশু দাসকে চিনেন, উনি বিভিন্ন কাজের সাথে জড়িত, ঠিকাদারি ব্যবসার সাথে জড়িত। উনি ডিডাব্লিউএস এ কাজ করেন, পিডাব্লিউডি তে কাজ করেন, ওয়াটার রিসোর্সে কাজ করেন, সবখানে কাজ করেন। কিন্তু ওয়াটার রিসোর্সে আরো এগ্রিমেন্ট আছে, কিন্তু এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার, জানি না কি হয়েছে ওনার, উনিই বলতে পারবেন, যে উনি বলেছেন যে যারা আক্রমণ করেছে ওরা হিমাংশু দাসের রাইজিং পাওয়ারের বিল কেন হলো না, তার উল্লেখ করে ওরা চলে যায়। কিন্তু আমাদের বক্তব্য হলো, এই বক্তব্যের সত্যতা যদি আগামী 48 ঘন্টার মধ্যে যদি উনি উদ্ঘাটন না করতে পারেন, then we'll take the help of the law। ঠিক আছে তো? আচ্ছা, পরবর্তী আমাদের আরেকটা পয়েন্ট থাকবে আপনাদের সামনে। আমরা যারা ঠিকাদার, আমরা এগ্রিমেন্ট করি। এই এগ্রিমেন্টের মাধ্যমে আপনাদের সাংবাদিক বন্ধুরা সবাই জানা থাকেন, যারা এই ব্যবসার সাথে জড়িত, আমাদের এগ্রিমেন্টটা হয় department versus agency. তো যখন হয় সবকিছু এগ্রিমেন্ট আপনারা যারা ঠিকাদারি ব্যবসার সাথে জড়িত তারাও গিয়ে দেখতে পারেন, এটা ঠিকাদার ভার্সেস ডিপার্টমেন্টে হয়। কিন্তু এর মধ্যে উনি একটা পয়েন্ট উল্লেখ করেছেন যে বারবার উল্লেখ করেছেন, কথাটা একবার না দুবার বলেছেন, আমরা শুনেছি। Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Kamalpurni Nazrul Bhabono kaisa pandani bisingtwi PVC ration card bakjakha. Manjakha MLA Manoj Kanti Deb tei Panchayat Chairman Prashant Singha akosong. Asalni pandao kok sanani thangwi pandao manjaknai narwairok sakha Food Minister ni saktharmung bai digital ration card ni sep sap chengwi rwjakha hwnwi. Asolo abo hai khe ration rok bakjakma bai lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Presidency আগে থেকেই শুরু হয়েছিল। আমি যখন food minister ছিলাম, তখনই সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছিল যে ত্রিপুরা রাজ্যের যে 9 লক্ষ ক্রেতা রয়েছেন, তাদের মধ্যে digital ration card প্রদান করা হবে। কারণ বর্তমানে যে রেশন কার্ড, সেই কার্ড ছিঁড়ে যায়, নষ্ট হয়ে যায়, জলে ভিজে যায়। কিন্তু ডিজিটাল কার্ড নষ্ট হবে না। এটা স্মার্ট কার্ডের মতো, প্যান কার্ডের মতো, এটা নষ্ট হওয়ার কোনো চান্স নেই। কিন্তু হারানোর ভয় আছে, খুব সত্য। তো এটা বিতরণ করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে এবং ফুড ডিপার্টমেন্টে আমূল পরিবর্তন হয়েছে সরকার পরিবর্তনের পর। আমাদের আগে 2018 সালের আগে রেশন শপগুলো কেরোসিন, চাল এবং আটা বিতরণ করা হতো। এখন অনেক পরিবর্তন হয়েছে। আমরা সরকারে আসার পর রেশন শপে ডাল, রেশন শপে চিনি, রেশন শপে সয়াবিন, রেশন শপে চা পাতা, আরও নিত্য প্রয়োজনীয় অনেক সামগ্রী রেশন শপের মাধ্যমে এসএইচজি গ্রুপের আওতায় যারা আছেন, তারা যে সামগ্রী উৎপাদন করেন, সেই সামগ্রীও বিক্রি করার প্রভিশন রয়েছে রেশন শপের মাধ্যমে। তো স্বভাবতই রেশন শপে একটা সময় সিপিএম আন্দোলন করতো যে 14টি নিত্য প্রয়োজনীয় সামগ্রী দিতে হবে, দিতে হবে। আমাদের এখানে আন্দোলন করতে হয়নি, আমরা অনেকগুলি সামগ্রী রেশন শপে অন্তর্ভুক্ত করেছি। এই দেশের অধিকাংশ মানুষ Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Bilonia thanani kharwi thangkha khoroknwi sikok. A patimungno rwgwino naimwthang bahinirokni naikolmungno twiwi achaijak tabuk dal bidal swngmung. Dharmanagorni yagulo Bilonia thanani bo kharwi thangkha sikok. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Sangrong sal diboro College Square ni simi khoroknwi sikokno romwi Bilonia thanani police ni yago yapharwi rwjakmani. Phiyaba patimungni damnwi damthamni bisingo thanani kharjak a khoroknwi sikok. Patimungno twiwi naimwthang bahini naikolmungno twiwi achaijak tabuk dal bidal swngmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. আলোয় ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘরভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30%-এর আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100% ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে